vaadaka põõsaste kahu peal on otseti hangede all ja mängupaiku nii hästi, mis teab, pole üldsegi nähtaval. Oi mets, küll võid olla sa unimets, kes magab siis teil mitu kuud. Vaata lindi, selle päev kas või kaks ja suuri on rikas ning uus. Siis tunnen ennast kireva asemel külm valge ja terasall ja jänkuke lumisel asemel on tukkumas ummaste all ning tea, mida kõike sa näha võid. Talve hetkel jääb paarel mail, muidu suvel, kui tutvustan sulle kõik, sa ei usu ja naeratad vaid. No, tulge kohe peale ja vanaema juba ootab. Kriipsi krääpsi. Ja, apsti. Noh, sa ei ulatu, aita meid. Peale. Noh, ma hobust jootsin kallikene, kohe lähme vanaema juurde. Kohe lähme vanaema. Hakkas meil kõne normi leidu. Miks muidu õues pauguta, kui oleks lahing lahti ja naksab siit ja napsab seal ja ukse taga kahti. Need käed on käplikud sees ja jalas soojad ringid ja metsapuud ja küladid on armas kolmekümne. Vanaema juba nii ütles, küllap see siis nii ka on. Andres, saite siis näed ju, et ma ei ulata. Vanas ja pane sina nüüd see sinna kõrgemale. Ahah, paneme koos. Vaatame, kas me leiame lihtsa koha. Kas sinna või? Jah. No said.
Näed. Noh, kas võib nüüd näärivana tulla? Nüüd on... Kuus kehitatud, eks Nüüd on kuus kehitud ja näärivana võib tulla. Ei ta enne õhtut tuleb. Tuleb jah, vanaema ütleb. Sa hullu, teil kuuski juba ehitud. Ja mul alles piparkoogid puha pooleli ja vorstitahju panemata. Tüdrukud, tulge mulle appi. Ja kuule, sina Andres poiss, tooksid vast puid. Tulge kohe. Närvipäeva askeldustes kiirelt möödub aeg. Kuuselõhnaline õhtu juba ongi käes. Ärevus ja rõõm on seegi igas südames, sest et varsti tuleb näärimees. Ärevus ja rõõm on seegi igas südames, sest et varsti tuleb näärimees. Aasta viimane päev on kui muinasjutt. Äkki aega on küll, kõigil puudub rutt. Aega on, peab jõudma ju mõtelda, mida uuele aastale ütelda. Peab jõudma ju mõtelda, mida uuele aastale ütelda. Mina lihtsalt ei jõua enam oodata. Äkki näärivana ei oskagi siia tulla? Oskab. Ainult, et eks tal võta see tulek kenakesti aega. Aga kas tahate, ma jutustan teile nii kauaks ühe loo? Kas muinasjutu? Ikka. No tulge siia. No kas te teate, tüdrukud, mitu kuud on aastas? 12. Kuude nimesid te ikka ei tea. Teame jah. Jaanuar, veebruar, märts, aprill, mai, juuni, juuli. August, oktoober. Ei ole august, järel tuleb september, siis oktoober. November, detsember. Ja detsember on kõige tähtsam kuu, sest siis tuleb näärivana. No eks need kuud ole igaüks samamoodi tähtsad. Kuud lähevad üksteise järel ja mitte kunagi ei saa nad üksteisega kokku. Aga ometi elanud palju aastaid tagasi üks tüdruk, kelle õnnestus näha kõiki 12 kuud ühe korraga. Vaat see juhtus nõnda. Ühes väikeses külakeses elas üks kuri ja ihne naine koos oma tütre ja võõrastütrega. Oma tütart ta armastas, aga võõrastütar ei osanud kuidagi talle meelepärane olla. Oma tütar vedeles päevad läbi sulgpatjadel ja sõi küpsiseid. Aga võõrastütrel polnud mahti hommikust õhtuni isegi mitte korraks istuda. Küll kanna vett, küll vea metsast hagu, küll loputa jõe ääres pesu, küll kitku umbrohtu ja kasta peenraid. Talle oli tuttav nii pakane kui suvine põud, nii kevadine tuul kui sügisene sadu. Just seepärast ta võib-olla saigi näha ükskord kõiki 12 kuud ühe korraga. Oli talv. Käes oli just nagu tänagi vana aasta viimane päev. Tuiskas lund, nii et uste tagant tuli seda labidatega rookida. Ja metsas seisid puud poolest saadik hangedes. Inimesed istusid tubades ja kütsid ahjusid. No, soo. Sina ju paistab konutad. Mine metsa, mine korja lumikellukesi.
homme su veel sünnipäev. oi emake, te teete nalja. Kus siis südatalvel need lumikellukesed? Enne märtsikuud ei pista nad oma nina otsagi mullasest välja. Otsi nii palju, kui tahad. Otsa saan ma tuisus ja hangeda. Mis siis, kui saad otsa? Ega keegi sinu järele niikuinii nutma ei hakka. Mine ja ära ilma lilledeta tagasi. Mine. Ja see võta korv kaasa. lakkadest raavi ja pakone kurjasti paugu. Puudraagina raksuvad pilkases raajus, las isegi koerad ei haugu. Tuul tuhinal kuhjanud lume ja ajanud hangedeks rajad. Ei ühtegi linnukest, ühtegi looma, keegi tormiga hulkuma ajab. Ma üksinda mustavas metsas kuu kadunud kuuskede taha. Ränk väsimus äkitselt jalgadest tuikab, kardan kukkuda lumele maha. Ei jõua enam. Eks ole päris ükskõik, kus ma ära külma. Ei või olla. Tuluke metsas. Oleks nüüd ometi, et tuli ei kustuks. Kes nad küll on? Kuuraidurite moodi nagu ei oleks, jahimeeste moodi ammugi mitte. Vaat, missugused toredad rõivad neil on. Mõned neist on sootuks noorukesed, aga teised juba päris eakad. Ja kokku on neid ei rohkem ega vähem kui 12. Mina olen kuulus kuu, olen küll detsembrikuu. Pakkase ja tuisukuu, suusasõidu uisukuu. Olen mõnus näärikuu, nägus näärikuuse kuu, küünalde ja karrakuu, nääritaadi parrakuu. Peagi saabub aasta uus, oletegi uues kuus. Uue aasta uues kuus, lastel uued laulud suus.
sõpradeks saamine kenasti mööd, Kelgumäel suusatel korda lähen. Veebruarikuul on kõikjal vahvad lumehanged, veebruarikuus on külmad päris kavalkanged. Veebruarikuus on kõikjal kenad Kelgumäed. Veebruarikuu ma olen nagu ise näed, vahel trotsin külma tuuli käpikus mul käed. Aga ikka juhtub ei saa jagunes, kanged tuuled tihtilugu, lihtsalt kangemad on meis. Lumi lendab, lumi keeb, lumi vappaid asju teeb. Lumest valge vaip jääb maha, kõrged hanged akna taha. Lumes kerkib lumemees, võtab pikaks nilaks ees. Külma lilled akendele tali peagi toob, külma ajaks kirjud kindad vanaema koos. Külma ajal külma karta kellelgi ei tasu, lumehanges hullamisest hoopiski on kasu. Märtspäeval lume sulatab, aga öösel külm on taas. Ja paiguti ja laiguti on lumelaike maas. Pea kukkudes suur puurikas saab kildudeks kilgil. Märtspäeval lume sulatab, aga öösel külm on taas. Ja paiguti ja laiguti on lumelaike maas. Ma olen märtsnoor, märtsikuu mul rinnas märtsilill. Oi seda lumeväljade sulamist, oi seda vete väljade vulamist. Aprillikuu olen, teist nõnda veel puhkad minu kõrval pole. Oi seda valguse pakatust, oi seda alguse hakatust. Aprillikuu olen, teist nõnda veel puhkad lihtsalt ei ole. Lihtsalt ei ole. Maikurätil on lootuse sina, kantideks vahvad pilvedelina. Maikupõllel on peenarde jooned, on niiskelt lõhnavad künnivaasooned. Maikujuustes on jõekänupaelad, puhkenud pungad pärliteks kaelas. Maikuolend on päikese kaasa, ramastan metsa ja niitu ja haasa, ja niitu ja haasa.
maikuus saanud on juuni, oodatud suvigi käes. Punaste moonide ilu puhkenud täies väes. Nüüd on juuni, ammu oodatud suvigi käes. Punaste moonide ilu rõõmustab silma ja meel. Nüüd on juuni, ammu oodatud suvi on käes. Lapsed punuvad pärgi, rääkides lillede keelt. Olen juuli jumekas, selgul juba tumekas, varsti päris pruuniks lähen. Takki ja lehe panen pähe, et siis paistaks päikest vähem, nõnda vargsi varjul maa. Siinab juba sinikas, mustab juba mustikas. Olen juuli jumekas, selg mul tumekas. Igas õues õunad õhetavad, kressipeenar põleb nagu leek. Tomat küpseb sügispäeva soojas, viljadest on raske vana kreek. Igas õues õunad õhetavad, olen august sügiskuldne kuu. Mina ise maiamatest maiam pirne söön, mul mahla magus suu. Septembrikuus on pihlapuudest unetavad pihlad. Päike oma rõõmsat nägu pilve peidus varjo. Ainult hetkeks ilmub välja, vaatab otse silma, kingib meile veidikene sügiskordset ilma. Lapse koolikuu, septembrikuus on koolilastel tegemisi palju. Pole enam mahti teha vigureid ja nalju. Tahab targaks saada Juhan, koolis tahab juhu, ega tarkus iseendast sulle pähe kukub. Septembrikuu on tuulekuu ja luulekuu. Septembrikuu on kooliütsi koolikuu. Vaatasin kurgina, lendasid ära. Kaugele, kaugele lendasid nad. Ma vaatasin kurgi ja mõõt jääda lõhkas. Kala
siit eemal. Olen oktoober suurte rändude kuu. Väljadel tühjus ja üksi kui lehti. Samblane pillub raagudes puu. Samblane pillab üks raagudes puu. Novembrikuu olen, lund polegi veel. Vana varese kraaks kotrab külateel, sügissajud siit üle on käinud, lapsed hambrisse sooja läinud. Lund polegi veel, novembrikuu olen, lund polegi veel. Rahvuspilapud märkame õuemaal, tühja unapuud vaatame aias. Ketrist lõunud kollase korviga, meie pisike magusa maias. Me ühe pere lapsed, meid kokku 12 kuud. Me aasta perekonnas on kokku 12 suud. Me loome, ehitame, et aasta tuleks hea. Eks jaanuar meist noorim ka tubliks saama pea. Sul soovime suurt tarkust, meilt vastu võtas au. Sest sulle kuulub aastas ju esiklapse au. No minu valitsemisaeg sellel aastal hakkab ümber saama. No sa ei kuulagi ju mind. Vaadake, sealt tuleb üks tüdruk. Sul ei pruugi meid karta. Ütle, kust sa tuled ja mis tõi sind küünlavalgelt siia tuisusesse metsa? Ma pean siia korvi sisse lumikellukesi korjama. Detsembrikuus ja lumikellukesi. Vaat, mida sa välja mõtled. Ei ole mina seda välja mõelnud. Võõrasema saatis mu metsa lumikellukeste järele ja ei lubanud ilma lilledeta koju tagasi pöörduda. Aga mida sa siis teed, kui sa lumikellukesi ei leia? Siis jään ma metsa märtsikuud ootama. Parem mul juba siin ära külmuda, kui ilma lumikellukesteta tagasi koju. Vend Detsember, loovuta mulle tunniks ajaks oma valitsemisaega. Oh, sind kevade hakatist küll. Küll mina loovutaksin. Aga ega siis märts ei saa ju enne jaanuari ja veebruari tulla. Loovuta. Tahad, et ma loovutaksin? Jah, sina ka. No, väga hea olgu nii. Tegelikult tunneme me ju kõik seda tüdrukut. Kord võib teda näha ämbriga jääaugu juures, siis metsas augupuga. Igale kuule on ta ju oma. Teda on vaja aidata. Pakane, valge lumelakane, miks sa näpistad mu käsi, miks sa paukumast ei väsi? Pakane, valge lumelakane, sõida parem põhja poole, seal, kus virmaliste nooled üles alla sähvivad, külmakoerad klähvivad. Pakane, valge lumelakane, lase päiksel ärgata, lillel rohul tärgata. No vennas Märts, nüüd on sinu kord. Sirisevad, nirisevad kraaviveed, järve poole otsivad minekuteed. Sulisevad, vulisevad ojaveed, mere poole otsivad minekuteed. Sipelgatest, siblijatest täis kõik metsarajad, kuusikusse püstitatud nende metsamajad.
karumõmmgi pika peale ennast üles ajab. Linnulaulust lõbusasti terve maailm kajab. Kuhu jäid kõrged hanged ja vinge tuul? See on ju lausa uskumatu. Lilled! No mis sa ootad? Kiirusta. Ainult tunniks kinkis mu vennad sulle selle. Eks solista lompides, sulista loikudes, ujuta laevu kui tahad. Kevad puhub nüüd leppikus pilli, tule korjama valevaid villi. Niidud nurmele edasi astu, kevad võtab sind rõõmuga vastu. Märtsikuu tuuled, aprillikuu tuju, neist maikuu mahedam palju. Talsad elus silmades, lahendus südames, kuid on ka pagase nalju. Suur tänu teile. Nägemiseni. Nägemiseni. Juba tulid tagasi. Aga kus lilled on? Mis? Kus sa need said? Kus sa said? Läksin metsa. So, mis siis? Muud nad ei andnud või? Mina rohkem ei küsinudki. Muidugi loll. Jalamaid, mine metsa ja too maasikaid, mina tahan maasikaid. Võta. Ehk kannatad suveni? Ei, mina ei pea minu laps kannatama, sellepärast rahustu kallis. Ei pea kannatama ja mis see sul käia ei ole, no võta korv ja mine käi. Kullake kallis, küll ta läheb, küll ta toob meile maasikaid. Ka rahu, küll ta toob. Ma teadsin, et sa tagasi tuled. Inimeste ahnusel pole ju piire.
Nüüd saadeti sind kindlasti maasikaid tooma. Kuidas te teate, vanaisa? Nõnda vanad kui mina teavad juba kõike. Me pidasime siin omavahel nõu ja otsustasime, et kõik aastaajad kingivad sulle midagi. Ainult, et aega on väga vähe järele jäänud, nii et kiirustage. Külvaja puude all
sarapust pähkleid neil kivine kest ning lainetes laperdab viirakas lest. On valmimas jõhvikad samlasest soost ja linde on hulgana traatidel koos. Ja sügis toob tuulet pea, sügis toob veed ja olgugi vinguvalt vihased need. Aeg rikkamais rikkaim tal täidetud salv, eks tulgu nüüd pealegi lumine talv. Suur tänu teile, ma ei unusta teid mitte kunagi. Kiirusta nüüd, kallis laps, sest kohe lõpeb aasta ja uue aasta imed pole enam minu võimuses. Siin on teile maasikad ja sügiskuud kinkisid veel õunu, loome ja seeni. Mis? Seda kõike tõid sa südatalvel? Mina tahan ka seda kõike oma silmaga näha. Rahustu, kallis laps. Laps, kallis, rahustu. Meie ei saa minna öösel välja, niisuguse tuisuga meie välja ei lähe. Meie ei lähe niisuguse... Ma tahan ka seda näha. Ole laps, kallis, rahustu. Jaa, küll noh. Aga ära ainult kisama, paneme soojalt riidesse. Paneme hästi soojalt riidesse. Mina tahan, lähme ruttu. Aga... Hästi ruttu. Hästi soojalt riidesse. Ja siis lähemegi. Mina tahan, lähme ruttu. Lähme ruttu. Tule. Nõnda nad sinna metsa jäidki. Aga võõras tütar elas kaua ja õnnelikult. Ja räägitakse, et tema maja juures oli imepärane aed, kus varem kui mujal hakkasid õitsema lilled. Varem valmisid õunad ja pirnid. Kange kuumaga oli seal jahe, tormi ajal vaikne. Sellel perenaisel on 12 kuud ühe korraga külas, ütlesid tema kohta inimesed.
vastu näärivanale. Minge. Tere lapsed, tere vanaisa, vanaema. Mis ma näen? Mis ma näen? Linnalapsed puhamaale tulnud ja seda ma mõtlesin ise ka, kui ma linnas teie maja ees seisin. Aknad puha pimedad. Eks ma siis mõtlesin, et eks ema-isa olen nüüd komandeeringusse läinud ja lapsed on siis maakodusse saadetud. No eks maakodu on ikka maakodu. Muidugi. Aga kus sinu kodu on, Näärivana? Seitsme mäe ja mere taga asub Näärimaa. Talvetaadi tuisu heide kodu on seal ka. Seal ei lõppe iial lumi ega katke härmalõmm. Aasta läbi minu lossis püsib piparkoogi. Tilisevad jääkristallid, tean, et aeg on käes. Kotid pungil üllatustest, siis ma teele lähen. Kotid pungil üllatustest teele lähen. Ilus laul, Näärivana. Aitäh. No mina nüüd laulsin, aga nüüd on teie kord. Kes teist on kõige julgem? Sina, palun. Aknast tuppa paistab kuu. Pikka lumistrada